Ntawm no yog ib tug thab ham, thab ham zoov dub na, los zov qab tsib taug ntawm ntug pas dej, vim rau qhov tias muaj mos lwj hla dej sab tid los thiab taug tus choj ntawd los rau ntawm wb tej qab paj tsib taug los noj tej qoob tej loo. Txij thaum muab los zov no ces mos lwj kuj ntshai kuj tsis kam los lawm. No yog tus tsov, ntxhua tsov ntxhw uas zov tsev ntawm qab tsib taug pas dej. Tus choj uas hla dej fiav txwv sab tid ces nej pom tias tam sim no ces tej nplooj xyoob nplooj ntoos hlav tuaj ces ua zoov nuj txeeg, ntsia tsis tshab sab tod lawm. Lub pas dej no mas o coob sim neej, cov o xyoob o mus, cov o dej caj dab ntev, yog txiv pom piab, kub loj hlob mas nyoos kav pham phoob. No yog kuv tus niam tsev cov tshuaj na, kuv coj tuaj tso nram qab tsib taug ntawm no ib qho chaw zoo tso no, cov tshuaj no tus nws kawg. Ces nej pom hais tias yeej muaj peb yam tshuaj, nej pom. Nqa tau kuv tus customer los ces nov cuag tau peb hnub no tab sis ciaj zoo kawg. Coj xyoo no thaum ob xyoos dhau los lawm wb coj ces twb txij xub pwg lawm yom, tab sis tsaib no thaum lub caij ntuj no ces no no heev ces mos lwj tsis muaj zaub noj ces mos lwj los muab cov uas ntoo zoo nkauj no noj tag tshuav cov kav xwb ces thiaj muab rho pov tseg thiab coj cov me haiv txij hauv caug, tej tshuaj twb tsis tuav txij hauv caug. Cov loj loj siab siab pem no na ces yog cov wb cog nrog uas cov mos lwj noj no na, ces twb txij taub hau txij xub pwg lawm, ces yog nyob no ces twb luaj cov no lawm, tab sis vim mos lwj muab noj tag ces wb thiaj muab cog rau cov tshiab lawm na. Twb yuav txij taub hau na. Cov no cov mos lwj, koj saib nws noj tej sab no ces nws thiaj nqia ib qho qho yuag no. Tej tsob twb siab rau taub hau lawm, kuj yog loj mas nyoos. Xyoo no kub dhau lawm, ib hnub no ces yog tej ib zaug lawm. Tej xyoob tej ntoo no qhuav qhuav ces yuav tau ywg dej. Paj ces los muab kuv cov ntsis paj uas zoo nkauj no tshuav lub quav no, cov paj zoo nkauj na. Cov no yog nws cov paj nws cog, saib lub paj zoo nkauj no. Cov no lawv hu ua, peb hu ua paj kaus no yog nkaus lub kaus no yog, nthuav lub kaus no, paj kaus paj liab. Muaj cov paj liab ntshav paj dawb. Tsob no tseem tsis tau tawg paj. Tsob no kub kub dhau lawm.